Let's start on? Mm. Is it start ready? Let's start. Anyway, thank you so much, Sir Jubel. Salamat, pinaunlakan mo ang aking request for podcast. And karga dyan dagdang or agbuy-buya, nga makamo, ang mo, sikat ka nun eh. Hoping. Mr. Jubel Ventres, meron siyang program dati sa RTN, DCBS 13 sa East 8, Jubel's charity group niya. And then, before we move on or we go on, kita pagyamanan mi man no, the management and staff iti Dapayan Pico. Dapayan Pico ito acidic clean fuel. Kani duwag din Dapayan Pico niya. Padaling sa Albania. Thank you so much for letting us use your place para sa podcast na ito. And like I said, going back sa ating kasama ngayon, thank you Sir Jubel for granting my request to have a conversation with you. Siguro di rugyan ako ay rugya kay namagan at mabalin ba na istorya ano sino di taga-ano ba si Sir Jubel Ventres? Okay. So, nagiging anim nga viewers tayo. Good morning. Yeah. Dato yun dito Pilipinas. Oh, yun. Ito reality. Sangkot mo niya. Once From niya kanina. Pato naki for via is a Kada. Ono is a Canada. Canada. Ano yung import tayo dyan? Pinaras tayo iti ko. Dahil kung kuna ng biki ko. Kaalaga iti honeybis. Honeybis. Ani pa yung maalagaan ti honeybis gaya mo. Dito yung ikat ko rin. Dito kami natural. Natural. Nagiging native bees. So, dadalang dito bantay-bantay. Hindi kami piman. Talagang maalagaan. May distribute pa nga. Naduma-duma nga ayan ti kargar din. Importante ka nga permiti ko yun. Hindi bees hindi so iti mang pagpapintas makagizay mulmula. Yes, wait. So di lagay mang pollinate. Magizay mulmula dapat pintas piman. At the same time, they byproduct na. They honey. Buwan. Umaymat lang yung important piman ti dadto mga country. Like ito yung Japan. Anong feeling naman? Anya ti rignan ti pag nagtrabaho ti adayo. Medyo ka. Naduma-duma sir. Dakan iti ka. Dagiti iliw nga wala na. Iliw iti pamilya. Kan siyempre di nakasanayan to yung gamin dito Pilipinas. Siyempre freedom country gud. Medyo kasla relax tayo lang move dito at least kabisado tayo. Kabisado tayo. Dagiti kuan gito kabisado tayo dagay area. Kan siyempre di ko na to yung dumayo tayong tip ko rin sa natanga di feeling mo ada kay di sarili nga country. Di nakasanayan. Siyempre kas ko na lagi di dadumamot lang OFW. Din may dayo may sabali nga pa. Sabali nga feelings iti marik na. So for example kinya padas ko matijeti ko. Dito yun na dito ko na nga dito yun. Depress. Kaya nagay emotions nga ka medyo sabalin. Sila nga biglaan. Sila nga awag lang di panunot mo nga mapan. Kasi kaya papel naman minsan kung mga on processing pa lang po mang Talpasan ka? tayo gaya mamalmalayan nga na-proven nga dagos. Siyempre kasi lang nabigla tayo. Bigla tayo nga nakulapan. Tapos na dyan panunot mo ang kapailangan. Na nakaredy. Then napantayo ni Zay ngayon. Siyempre panibagong adjustment. Agad just ka iti makan. Agad just iti oras. Aldaw, ijay, kasla baliktad. Aldaw tayo dito gabi tayo. So next week, medyo jet lag. Pati pa nagturo mo ikot, mas talagang nagbaliw.
Dito ket ada tayong, kuan dito aldaw. Samantalang iti ada kang matmatud siyempre sa bali nga iti nakasanayan Sanay ti di ba? turod tayo dito, oras For how daytoy many maysa years nga dapat ito eh. daytoy may sangay nga medyo narigat pi man nga i-adjust iti ag-abroad nga kunada. Siyempre, hili mo iti pamilya, kundi kun natayong nga so nga idi adapt man iti ket medyo kunyari po yan, medyo nakaluwag pa Yeah, Tanot normal, normal. Yeah. tanot utusan nga iket ni apay masapul nga umay tayo dito sa bali nga pagilian. Apay nga tawag question niya. Damat iti adamat ti mabalid siguro nga pagkipordihan tayo iti country tayo siguro kinyak ti maysa nga napay nga kasday nga talaga kasapulan tayo iti mapan magkipordihan iti sabali nga pagilian met daytoy kabibiyag style iti kabibiyag tayo naman kakarukan niya kayat naulilak nga dagos iti ama. Minsan 3 years old ko kano, 3 years. istorya nga naawanan ti father. So, connecting to yung sinasabi natin kanina, so yung background mo, naulila ka, but from where are you originally? Siya mestizo iti kwa, joke lang. Yan. Puli iti sagpat kin takadang Sagpat Sibungan. Kibungan, Takadang Kibungan. Yeah. And May father ko gamin dita sagpat nga nagapuison. And then naikamang iso na ijay dalipoy takadang Kibungan. Kibungan. Oh. Basta, hello, kadagiti kakapsat tayo dita sagpat. Hello, Kibungan. Thailand. Sagpat. Takada. Yeah. So you started your elementary, i-check mo lang din makunsa. Kwagayam jay kay elementary nga iket pandak dito'y ayanti-anti mi. Dito'y Goldfield Itugon. Goldfield dito. So So ngay jaya ko nga dimbak tulmot lang. Jaya nga nag-graduate iti elementary. And then sadak in awid idi nakagraduate ako iti elementary dito Itugon. Sadak in awid iti Takadang. Takada. Sakto-sakto met nga idi awid ak iti Takadang. Erogi damot nan daytoy high school. So kada kami iti first batch iti high school is Dalipoy. Student ida idi. Pantay kayo kasi yung nire-record, lalabas ito ng October 5. That will be World Teachers Day. At the same time, ang recording nito is September 27, Benguet Teachers Day. Oh, okay. And then, Happy Teachers Day sa mga teachers dyan. Sino na memorable nga teachers na na-meet you, na-encounter you during kayo? Yung growing, yung development part of your life, iti elementary, kan iti high school yun. Baka iti malagip yung memorable teachers yun, or the advices da. Okay. So already agkwaklatan iti high school. Takadang Dalipoy. At dapi man dagiti ko. Siguro mention na kata. Yeah. And Sir Ruben Claudio. Oh, shout out Sir Claudio. Poblasyon. Tapos ni Ma'am Julia Bagayan. Mother ni idol tayo nga John Ray Bagayan. Tapos ni Ma'am Crisilda. Alay. Poblasyon mo lang eh. And ado-ado da piman. Ket so da piman iti may nga nang encourage kanya tayo. The Sir Rocky Pagian nga. So ti teacher ti high school tapos ni Sir Felix Anchita. Kumusta kan sir? Nakita iti hanto nga malipatan no maminsan ta syempre dagi advices. Iti piman nga makita ngay so da nga han nga tituring da lang kinyami kasla kanya. Kat han lang kasla nga estudyante. O di kat kasla bilang data kami pimanan nga may isang pamilya. Sila nga may sa ading dan anak lang. Kat dagay piman advices da sumat lang ay piman iti during high school time. Siyempre kadalata iti dangno jay gagang ito idi nga jay kunadang bumarbar ito kadalata di pasaway nga umani. Adadalata piman ngay nga manggagayad kinyami, manggagayad kanya.
Handapi man nga sinmadsadot nga kuha lata iti-advice. Yeah. Ket siguro dagiti advice pi man dagitang maestro, maestrata yo ngay ket supi man met lang ti maysa nga nag-alak iti kuha sila nga dagiti sila nagsangsanggirak mo nga Yeah. habang mapapan iti kuha iti adventure iti panagbiag Well, Because lang sa ti maysa met nga napanpanunot ko pi man nga uy dagiti nga advice dagiti mamaestra ken mamaestro. Kasi so nga habang nagmumubak iti adventure iti biag mo dagiti nagmamayad nga advices dati. Although urehan tayo man nga professional tata, at least nga kasla na-i-apply tayo ngayon dagiti advices na nagmamayat. Kitan tayo lang ta dagiti di mayat nga pag-adalan na gindi sumarsaro no kunana pi man. Ket at least makunak siguro nga na-i-apply tayo dagiti advices da. Pero halimbawa dagiti tatanungay ket dito urehan tayo nga professional at least ada tayo iti leadership. well, At least nga nag-i-put up tayo iti dagiti organization. through their advices. Wan ta So, mayat nga iti man dagiti advices da ti advices da talagang mayat nga i-apply. okay. At least uray ko na tayo nga perfect nga amin nga di advices dapat tinumpal tayo yung adalat ta iti sagapasid nga Di kumanti kwaya. Di kong kunak nga so kumangay ti makita ng mga estudyante. You listen to denggan tayo dagiti advices ti mamaestro tayo. No ada ti makita tayo nga madi nga inaramid to. Ayun, antay maramidan. Ken at the same time panunod din tayo nga ti teachers nga tao na ito. Nagkamali na mga okay. Ang kung ay bagbaga dito, kaputa teacher ako. Mas lang nga day lang, mas nga in general ko makikita kitang tayo niya dagiti na impalakad na tayo nga nasaya. Dati madingan nakita tayo nga kakita, tayo maramidan. Yan. Diyan kumati ba? Kaya then at the same time, so maramidan tayo palagi amin nga tao. Kitang tayo dyan nasaya at maramid na maawatas tayo, no? Dati nagkamalian na. Yes, Jake. may dadat explanation ti Jamie sang teacher memot lang nga kastapi mo dadi ko na nang follow what I say but don't follow what I do. Oh, yeah. Sila kasi nga nanya or dingi kapi man di kasla ko nang dating waday naramid naman nagkamalyan. Ano nga diti kitan tayo. No di kat mo nga baga na kat pagsayatan. Wait. Di dapat diti aramid na to taamo tayo nga mayat mo din baga. Kamaliti tao. Ano naman minsan kami to, titin tayo lagi dyan ko ang kata lang oh, teacher pa mo. Ni, bawal nga yung kamaliti teacher. But anyway, so nalpas mo ti high school. Dati, anya ti sin marunong adventure tayo di dyan. Di nag-graduate tayo ni high school. Inmay tayo dito syudad nga kunada. Trinidad. Kata in-try tayo nga in-try tayo nga no dito gayam syudad adagayam di kunadang exam entrance exam. Yes. With the universities colleges. Lagi ito private ba kaya pala na din school or public. Dati ko, lagi tayo state universities, lagi tayo government owned. Yeah. Lagi tayo dati entrance exam na. Right. Entry tayo entry tayo nag-exam dito yung BSU. Kasi naman nga nakasarap tayo, nakapasa tayo. So nga dito tayo na-stipan ti pagbit nga. Ano yung year this? 2006. Ay! Tapos sumarsaro kayo kanyami. 2005. Okay. So nga dito tayo pinadas iti kolehiyo nga kuna. Anya nga course kumade alam niyo iti? Ti nagbagsakan tayo dito nga ikat agriculture. So edi kon. Siyempre isumot lang kasla iso ti malibagay. Ngam kahit ko pa nga mas kahit ko pa ti daduma pa ko mga profession. Sila kinyam sir. Maestro. But demot ti may nga kasi lang nag-maestro aksamon. So nga nang kastap kasi lang nag-agriculture pa lang tayo ti in-enroll ko. Tapos po naka-shift ti sa idok education. Tapos talagang sangat ti ayan mo agriculture.
Gusto nga ni, gusto kiti tinay-apply ko ijay, Canada, Yeah. agriculture. Agriculture. So, talagang agriculture tayo. Professor, di ba? Naipalpas yun eh. Haan, silang undergraduate tayo dito, BS. Hanggang anya ngayon. Inistipan tayo lang hindi pa. Hindi, first year college lang. And then, third day nga adventure yun, niya pwede sa Awanan, nag-trabaho tayo, no? Pinasok tayo, may pinaduma-dumang klase ng trabaho dito yung trainingan, yung Baguio. Baguio. So, kasano ti ko, istorya man kanya nakasano tinang kasama ng rugi iti, anya ba tin mo na naging musician ka? O dati bang nagkanta ka eh? Haan, sir? Nagtrabaho tayo ito yung bar. Naging waiter tayo. Oo. Sumatiti mabaling makita tayo idingay nga iso ti medyo mabaling nalakang applyan pa lang ini. Okay. Wait. Tapos syempre, pwede ko na tayo nga sobrang tayo ti na duma-duma ko madagami-dagid jay policy or dagid jay Well, narito yan, awag narito yan. Requirements. But hantayo nga maabot, dagid jay requirement. So nga, mabalin nga playak lang ini ka dagit kaya waiter. So nagwit-waiter tayo edi. dati pleasing personality. Well, with pleasing personality lagi sa ilang mga requirements. Yet keep down na. Then, so na nagrara-round tayo ti manumat nga restaurant dito Trinidad kan Baguio. So tinagtatrabaho tayo, nagpapagyan tayo. Hangganan nga ijay kumat nga syempre medyo adamot ti kuna tayo nga anaanos tayo ti trabaho. Oo. At nakita mo ti man jay boss nga dadto nga. Baling nga day pinmayag tayo mat. Hanggang nga inot nga pa-manage dan iki dagi kakapon. Traro di Baguio, di man jay City Tavern di. Si jay tayo nga bagin ti may sang attorney. Jay the first ngayon manage mo. Attorney Calci, man ti aking bagin sa gili. Baka siguro mo lang jay tinagkarugyan na nga ma-develop mo lagi jay dati mga leadership skills niya. Siguro at least nakitan siguro jay aking bagin nga dati dati kaya tayo ring siguro nga trabaho. So nga into the day kasalakan jay nga tanot na. And then ijay tayo magtanan nga nakama mo iti na duma-duma nga trabahador. Ito yung nga jay kasta tayo nga naki-leadership kanya na. Okay. But at least may mo ti ikaw taray na hanggang nga adamanan jay kahit kumanan nga maabot. Hanlang agpatingga ko man jay. Okay. Mapana ko na ijay kusina ini. At mapana agpasok-pasoro ijay chef cook. Ay, kanapang. Dayon nun din. Dayon nun din. So, manage ka and then learn how to cook. Wow. So at least, singkod damot man, soro-soro na. Kung maungtong tanak na ini, di cashier mo. Naksap dyan. Naksap dyan, ano? Sa dyan, ano? Kung tanak pa ba di cashier mo ini, biro ko na, kaya mo, sabihin nga na yun. Tagay, madaka dyan kusin na nga, pasoro. Kaya naman nga inot, at least naka-adult yung magluto. Diyan, so piman ti may sabat lang ng panawa ko hindi nga in man manage tayo yung restaurant. Nag-explore tayo man iti mas pamanan. Mas nangat nga to. So nga nag-apply tayo iti gusto mo naglook at ti BGH canteen. BGH canteen. Iti KM5. As a cook. Di ko as a cook. Hanan nga as a waiter, as a cook. Gana kasi so nga day mo ti first nga restaurant nga naglutuan tayo. Hangganan nga adamanan dingero siya gabi nikat manag-arapa-apak ng taong medyo nanga samay kahit kung i-explore mabagat-ngat gato. So actually, jay ko lang mga naipalpas ti college ngayon. Hindi ko siguro natapos in the sense nga napan ka iti university. Ngam ti in custom na ikat place in the historian ko. Selaman please ko eh. Tadagi jay na cooking na dahil. Kurin eh. Maatan mo mag-eskwila na eh. Custom ko, kasalaman nag-apprentice ka.
And then nai-apply mo ti trabaho. Ayun, sila ka dahil. So after naging cook ka, niya pa si marunong nga Oh, tinext mo ni Zion. Kada siya man nagbuyak mo iti ko. Pag ito'y pelikula, movies. Pag ito'y Filipino movies. Pinumubis ni FPJ kasi. Siyempre, idol tayo ni Robin Padilla. Idol tayo day idi. Nga natatak. At habang agbuy-buyak, magpapadya panunod ko. Ayun, kasjayak mo't kuma. Mabuy-buyak mo't kuma iti TV. Ayun. Di man ang tinapan ni si panunod ko. Kayat man nga maragpat. Tata, damat tan iti kunato yung nagrunggan mo dagito yun na producers iti dagito yung local movies, sigurot movies. Giant matanan nga padasok man kunak ti panunod ko. Nga naman ti nga dagiti ko. Siyempre, agtatrabaho tayo ti restaurant. Adamat ang dagiti producers nga pandag berberberok iti pag-shootingan nga. Restaurant. So nga iti tayo matan nga namit dagiti po producers. Like manong Filimon Carreño, manong Sindong, hindi dagiti producers iti MTV lang. Sir John Garcia. Nakita, iti tayo nga naikan manan iti chance nga mabalin ka. Mabalin ka nga artista. Dadakyan. Anya tiga po no pingin maganda nga kasi. Anya first encounter mo kita niya kunada. Sino di nga producer gaya? Ni Sir ni manong Reo Filimon Carreño. Shout out to ako Filimon Carreño. Dayan tayo nga may bagang dati looks tayo talagang meron naman. Siguro siguro kinataraki lang siguro iti medyo nakita da. Kunjay kasta tayo matlangay nga maki-communicate kinya da. Ket baka medyo nga may dito nga ipatas tayo sa alam tayo nga aktor tayo. Jayan nga nagrugin nga adatin padas mi. Datin padas mi di nga first movie. Kada gizay nakabuya, thank you. Gizay support tayo. Anong movie? The title na di ay first nga acting kong pelikula nga igorot movies ket iso jay Tagibi. Tagibi. Ang storya ay About family. Tagibi, siyempre amo tayo ti Tagibi, angkol. Taniman ng Filimon gamin, istorya, hindi naging istorya kami. May samat gami iso ng Tagibi. Ampon. Tagibi. Ubing iso na. So nga nga invest di dadto mga istorya, sa amin lang binaynayin na. Kaya na, of course, ada mo tintan ti ako nga laing tayo gayang nang-i-applyan tayo kat siyak mo lang din nagaramid iti scriptwriter na. Saan mo natutunan yung paggawa ng script? Tinkas ta kay mo nag-aramid kat invest ko lang jay istoryana kan jay reality mo lang mangyari. Jay ko lang nga in sursurat hanggang nga nag-outcome iti may isang pelikula, istorya. At mayat matpiman, sinusuportaran na iti kakailan na yung Pili Bili tayo. So at least player pa lang kami ini. So at least VCD player. VCD player, sorry. With DVDs. Kaya damot ikailan ini nga buy-buyan. Siyempre, at least kaya tayo mag-aramid iti igurot mo. At the same time, din language na. Tantan Kanawi or Ilocano. Siyempre, no buy-buya. Sayo nuno dumot ngayon istorya. Maawatan. Kaysa dyan no Tagalog. Medyo hantay yung maawatan. Sino pa din doon ay kanan din yung pagana di. Ano pa lang. So nga, nakuha na bilid ang local movies ini talagang napigsama. May isa kayo kaya medyo yung nagkuha. And then, gapupi man naging support iti ko. Viewers tayo. But adati na part 1 pi man day. Adati part 1 ng sakripisyo Tagibi 2. Sakripisyo about family mo lang. Dito yung matan nga namit dagito yung dadto mga naluma-luman artista. Di igurot. Ibaga tong artista ata nalalayng damot pi man. Yeah. The local actors.
And then, malpanday nga movie nga tagi sa TV show. And then ijay mo tanan nga nag-aramid ni Sir Sindong iti Buso, The Last Hit So, The Hunter. Last Headhunter. And thank you Sir Sindong niyan. Oh, shout out kani ako Shout out Sindong. niyan. So iti may datayo man iti may sapiman nga pinili na iti kinatado iti natataraking igurot actors. Ket napagkasatan tayo met nga nag-act ijay part ni Claudio. So nga datayo ijay So, agnagan the main character. si Claudio nga day partner ni Talao. Hindi, the funny story, gisistorya kami nga nagbayag ka ni Sir Joel. Ang kupay nga naglaw nga iso nagayam. I watched the movie. Actually, as lang nga personal opinion lang dahil nung iso isla ka movie ngayon nga locally produced nga nakaya-kaya ta. Jay Puso, The Last Thank you, Headhunter. sir. So, personal opinion siguro, personal choice. Bakit ko nagustuhan, kaya nga tanga na kaya tayo nga pelikula, ganda ng cinematography. Agar arami tayo gamit di kamot lang ito. So, kasi lang imbis nga magbuy-buya ka tayo, enjoy mo yan. Wala nga din madlaw mo. Ganda ng cinematography, ganda ng script, istorya, acting wise, so good. Lahat ng mga actors and actresses, it's so good. Thank you. Iso nga, hindi buy-buya ako sumot lang yung panakonsert sentong, okay, amanti part 2 na. And of course, amo tayo nga numan-amag takos ka man pelikula, Pondo. And dito ko amo no masuportaran especially Ronnie mamin nga katwa the social media. Of course. Inayon ko madlangon jay ko na mga oray siya nakayatak mo lang din nga movie. So siyempre shout out kini jay director tayo. Lapitok. Sir Buyong Lampitok. Yeah, and then I'm I'm Gadagayam kini Sir Sindong. Directed by Sir Sindong in Buyong Lampitok. kaanutan to nga gistorya, ako Lampitok. Next to niya. So naman next guest mo. Talaga nga kahit kumot nga maamuan pas ti ingkas ta naman ang rugi ka. Yun si Dadoy nga di pangibailanta ko dito istorya di Biag Maynard tapos istorya di Biag Lampitok ay basta wala di din ay dati ayat mo nga adal. Medyo uray nohan nga college pag adalam dati additional nga skills nga maadal mo. Anamot nga sinurok din ni Lampitok, anamot nga sinurok di animation, anamot ngam jay kahit na mga adal jay kagustuhan na nga mga adal nga adal na. Jay pa nag-direct na ko nga adal na. So nga kamo na si kamot lang. Then ay acting, di kayo sinunggap si acting school. But na komot. Very very nice yung portrayal mo ng taga-syudad nga napan nga kinamkamat ti agputol ti So after the buso nga di dinalpas din buso ay doy wala pa yung lang pa di sinwadang ay project in terms of movie making. Nalpas tayo ijay ko nga day. Nalpas tayo ijay dati ko na nga movie acting. Gaga nga iti ko na nga uray gayam hanga masapul adat hanga masapul iti Manila. Yeah, good. Uray ko na tayo nga dito ilang binggit ayan ta. Kat at least di ko na nga no makayatan ngayon di viewers tayo. Siyempre normal nga hanga maawan dagi jay ko dagi mamamudakan. Kudakan iti tao. Kang Ronan dagiti producers. Yes. So nga no makita daga nga kasi nga iti abilidad mo nga kakasjay nalakada ka nga. So tanti ko kasi doon. One access nga umay dapi man makistorya nga baka mabalin nga alam misi ka nga agnoodle iti reti nga kanta. Kuna dapi man so nga wait na. Man ta siyempre doon ka na rin sa music videos. So nga di ko pinadas tayo nga modeling iti dagiti kanta. Kantan iti kakailian. Kakadwa nga musikero. Although hanap nga kanta, hindi pa lang nga tayo. sila nga talaga nga
acting tayo pala ko na dagiti models. And then one time nag-encourage met pi man dagiti producers tayo iti kwa dagiti Stardust Stardust ni sa Apo Kinubuyan Paul Masilot. ni kwa ni Sir John Garcia John Garcia. Kapangan. Kapangan. Kat intry na pi man nga agi-record taman ti kantam. So na pi man so kahit kumutaan ako experience ti ag-recording oray ko na tayo nga madmadi boses nga di ka si curiosity kasano nga ag-record. So dahil tinanggap ko pi man nga sige man sir oray may salang ako na aminado ako nga han kapinta sa di boses ko so nga aminado nga talaga ako kahit lang nagkanta ti ano tapano so nga may salang Kamusta ba EJ? Ada ba tikas lang nga training mo nga kanta or manipot-sipot pa ubing ka dapat tikas lang nga nagkanta amon. one Taga nga kasi. talaga nga instant kahit na lang siguro man nga pa padason or kantamot man ti pangisalangan tayo kini Jovel para kasi naging producers so nga day kas lang inpadas mi lang di ko na ikat day idi sinmalang tayo ni studio ayo grabe nagrigat Kamanong nga tik. well nakamanong nga take tapos naglingling utak pasapul jay ko jay tungmo pasapul suruton jay -1 nagrigat tapos pa lang ti tapos pa lang ada jay recording studio nga ko akit hindi sikat pa lang dito yung pag-recordan tayo Sir Ricky Balangkod shout out Sir Ricky ayo grabe tinirdos ko tati amo edida mo Amerikano Nagiyag sa mga ikat kan kanay mo kan kanay mo ay gait so nga azay ta siyempre diferensya latan first time Anya jay kanta nga nga nakanta? Layad ang Diyos Kanta po. no kantod JRP Inton Yan. Oh, yan. So, di yan iti pinaka-first nga ka. well the first lang First nga recording salang mo. And then, paano nasundan? Idinalpas din nga recording nagkwatay manan nagkanak mo iti idea na compose Mabalin, kaya ko. ngayon So, nag-compose ka? in-try ko nga gapo jay first salang tayo nga day ko recording in-try ko nga i-try ko man nga garam dit kanta ko doon nagsursur-surat daksang gasat man ipagpakitak idikin da man Filemon makurkurso na daan da makurkurso na daan da dagi jay lyrics dagi to'y content day kanta kat imbis ko man nga siya timang kanta jay kinumpos ko haanan pakantak iti daduma di daduma mo ginatgatang da dayon so nga tading ko na aminado ako nga han nga mayat process ko so nga So, yung pakanta na gizay kinukumpos tayo kat mayat nagpiman sa mudeng-denggak nga ikat lumamensan ko di ko ni kaslahan nga siya ng karamit dita ako kasi Anya ba tagay, can you give me the names of the song? Mantuloy ka Tuloy ka. diti mensan nga original nga Sino kinanta ni Kenneth Inocencio nagyawid iti ko jay nakikompete jay nakikompete na nga day nagyawid iso nagti gold pi man Igorot Pride gold prize represent na iti Pilipinas and then kinadado na nga ikat ako nga malagi pun adaman diti ko jay mantuloy ka tapos jay sikadi namnama inspirational song Sino nang and then ipakanta kini Idol Sheena Tano Idol Sheena but nagizay dadon adat jay YouTube dagay nga kanta mabalin yung around how many through the years sila manong tinaisulat more than 10 basta oray ko namon nga da 80 more than 30
para dagiti dangay ket ti kasla nga genre na ngay ket Christian songs? Christian song kun Love songs? depende gamin di ko, depende di request jag pa-compose naman minsan. Ket ada ti request lang nga love song. So, pinaka-verses man tuloy ka? Basta nga isulat mo? Wait. Original nga patayon. So tune and melody? Mm. Oo. Anya ti process mo? Kasano nga anya ti process mo nga sinabi mo sa akin wala kang, ano ba ti instrument nga kaya mo ibinan? Acoustic. Acoustic. And then, hindi ka masyadong nagkakanta. And then, pinadas mo lang aramidin. And Mm. then, nakaaramid ka. Anya ti process mo to make a song? Anya ti uno na melody or the lyrics? Okay. Ti kaskastak nga ag panunutak pay nga iti ko ti title. So nga title ti first nga isurat ko Uy, kakaiba. nga yung title and then anya nga ta iti mayat nga lyrics nga maian-an natot mo't lang ijay title. Kas lang jay title nga ikat kas lang jay ayan ti ko. Kas lang aramidak lang it kas lang nga istoryanan nga ijay lyrics, ijay sentence. And then numaminsan ibis kumot lang ijay kapadasak or kapadas iti daduma nga mayan-an natot jay lyrics ijay title. And then sakto lang aghamhaming no maminsan no anya itim ibagay ijay nga kanta no fast ba o slow Slow. say man. Then jay melody na kasano nga maalam diya. Tati ni Apple Swing, shout out to Apple Swing. Nandiyan may isa ngayon naka-in-share na nga dati naman ko nga kanta ko na lang. Jay so no sige dita dagdag nga kapwa nga ikurot nga ikat. Ada jay kanta ni Swing idi nga san apoy naus ay ayaman hindi ko anday tayo man jay tune na dayta inalap jay kanta ni kasla nga inbasar ko kunana. Ana nga totally nga kinopya inbasar ko. Sila nga inspired by Jay Chun ti kanta ni Joel Figueroa Bisyo kunana. Naikat hindi damdam kulak ano halos parehas haan himan yan nagadayo. Totally duwa nga different song diyan. Duwa nga agsabali nga kanta imbaga ni Manong Swing isidoy din ang alak sa inspiration. Nga kanta. Nang damgam iman iso nga hanmat iman nga kaka-copyright nga kantayo. Talaga mat iman nga sabali nga kantangan ti kunana nga nang-inspire kaniya na jay kanta nga Bisyo. Pati jay lyrics. Ang mo apoy samot ti Bisyo ni Manong Swing. Joke lang Manong Swing. Ngam kanya anya ti kasla nga kastamot i Joy Chun. Okay, so kasi man aga di teknik ko mat nga siyempre i-reveal tayon baka Padasat man damdaman. madala di ko nadala na gid na duma kun siguro no i-reveal ko di teknik ko but siyempre baka mo original din odong kasi di ko na nila duma nam aminan ti naman ure lagi ti daduma mat lang compose ko nagararaman iti melody amo nga teknik yo mat lang dagitoy nga style. Tama. Kinyak no daduma ada nga di mga kung previous nga na-record ngikit ada nga di alak no maminsan di anya ti pangibaga da gamit di di chorus. Chorus, yeah. Mabalin nga di chorus so ti mabalin nga effort iso ti mabalin nga maitson nga intro tas jay and then kasla nga Splicing. kasla nga pag-combine nak iti agsabali nga melody kasla alawak iti for example Living on Love daytoy Together Again lakas day kasla nga ada kay biro pati agmatch nga kanta kasla nga agalak lang iti maysa nga kanta iti inayon ko iti maysa nga kanta han nga as in nga pasjay iti han nga amin nga buo nga iket makopya kasla nga pag-combine nak lang nagtunog iti maysa nga tunog nga han nga agpadpada. Magagawa maaramid ko dayta no adat instrument ko. Na kasla nga pangisalpakan pang gitar no match nga believe aktan sikat na maaramid iti lang
mapan lang ti kwa, lang medyo bumayag mo lang ta siyempre Ngam dito'y kas lang nga ijay panunot mo, ijay imagination mo nga dengdenggam day nga pagmamatch siya. so nga ti kamayad na lang gamin day nalakad day siguro nga makarami no kasla kanya nga music lover nga di agdeng deng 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 katikan kanta nga ikat kasla mabalan dito nga pag-combine na nakasla kas kasi mo tang panunot pag-combine nak man dito tapos produce iti may nga melody. Kanta music lover akmat lang naman ko ako. Genius lang ti makaramid jay. Well, genius lang ti makaramid jay. Ay agay ayamak makay ayamak ti piano, makay ayamak ti gitara. Ah, nagsursurat akmat ti kanta though not commercially available. Take Para example na kami day, take example na day kat ada tini nakita ko ng aramin di jay si Siwit. Yeah. Nakasla nag-confine ti jay kwa Gardinero nga kantan sa ni Margarito, ano? Jonathan Watawat Samot day. Tapos sanay na yun jay kantan ni Sugaypan nga Mayam ay unsa ti isa parang basta nag-confine nga pimanagid so nga kasla nga nag outcome iti maysan nga tune. Para kaya da kwa, talaga dyan da medyo mang-criticize ti kasyeng nga kwa, nga method. Kahit walang mat nga ibaga nga dalang ti 8 nga nota iti music. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Dati milyones nga kanta. Dito'y lupi. So, ibig sabihin nun, sigurado at sigurado tayo na may mga kanta, na may mga part, o dati, kita ilokan, dati kanta nga, dati pasat na, nga agpapad. Panunod nun tayo, walo lang tinota. 13, no, inayon tayo lagi flat and sharps. Okay? 13 nga nota tiya dati music, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, in between, lagi no, flats and sharps. Milyones ti kanta. Milyones nga. So nga, haan nga imposible na makakita tayo nga adda iti kasya nga kanta diya kaparehas. Right. So, though dagiti the idea siguro no pati tempo mo tempo di rhythm na kung medyo parehas di siguro nga mapano no medyo copyright niya. Ngam na dyan no ibisbisan tayo dagiti ka kasi ko na ni Sir Jubel nga technique na like I said, walwalo lang tinotan ti walwalo lang tinotan ti music. So, very extensive yung songwriting mo. Atindog gayang ti ka. So, after songwriting, adunay, movies, and then songwriting, napadasa mo ba nga nag-produce mo movie or No. Gapungorta day. Gapungorta unit kasi kaslang pangarap tayo nga kwa. kaslang nga isunti nag-iikot at ti Win. Day nga talaga. Excuse. The first month nga kwa adamat tin masidog piman. Amo yung reto yung kwa ta sikat isuti sikat tatang kwa charity. Reto ituban yan group. Ti kwa ni Ma'am Juvie Almoiti kini Ma'am Fria. Jovi Almoiti is dramatistang kinadyo. Yeah. And then ni Fria Simsim kat tinagan na tatakat ti sujeto banyan group. So ada ti man jay pelikula nga pa. Ti title na nga ikat Ina. One Ilocano movie. So nga in short mi data ijay Tubaw, dito Tubaw dito La Union. And then ada ti script pi man ngay naramid lang. But inasidog damot pi man. Ta in gistay aramidon da dito nga kwa, gistay aramidon lang drama ijay Bomboradyo. Nang according iti istorya, iti lang producers, kat in-advise samat iti drama center nga mayat no movie. Arami din mo rin sa movie. Kunada, so ngayon, di nga, dadamon si medyo talent tayo nga, nag-game improve, hindi talent tayo. So nga, tayo lang ang acto. Model. You know the ins and outs also kay panag-produce. Ijay tayo nga ka, naikan iti tsansa nga nag-aramid iti nag-aramid iti movie kat isureta tayo tanay ina. Amok nga nabuhay day. Anya nga year di sir?
Dito ako malagi kun tani medyo dinmayo Sigurado, tayo iti ko ket. sigurado kan mo kiti nga 1990s din. Ako lang makuha no nya nga agpeso nga taon day. At least pabuya tayo ket nabuy-buya na gito yung viewers tayo. Kat deti kuha demo ti first ko nga makaaramid iti movie Ilocano. With the Tubanians group. Wen with atuban yan siguro ngem kuha hanga tuban yan pi man isuda ije damot tenen nga nagrugi pi man ngay nga kuha. Agramay tayo ti grupo tayo. Wen nag-isang gana nga sarili damot kan pi. At least successful pi man jay group katata de tuban yan siguro. Shout out to mga Madam Jovi. Jovi Almonte. Oh, yeah. Nadungdungog ko tinaga na diya ini. Dramatista ti radyo. Anya ti challenges na ti agi produce ti kasyan iti kwa. Ta kasanya siyempre siya akong ti agid-direct gamin sa niya. Siya akong ti naging director, the videographer, nag-ayabak iti kaslang ako, nag-ayabak ti assistant ko, ag-video. Hanggang namot lang nga siya akong iti nang edit. So nga naging editor tayo masan. Marami. So tinag-ikot ang libiyag ko dek, hindi sinumuro nga iti dito yung movies. Marami So editing. Anong software ang ginagamit mo? Adobe. Adobe. Ah. Jayak mo nga before kaya mo nag-edit ak iti ko kidi iti movie nagrugiak iti ko nagrugiak iti MTV. MTV. At least mas massive niya. Men. Wala nga tatindog nga. Ijayak na nagrugi nga nag-edit ang ganan nga medyo naadal tayo. So nga at least dagi da copy man. Ije nagpaarabid nga damam Jovi at least nga makita dan nga ay kaya na ni Joel. So nga ije da nga nagturod mo nga datoy mo't man ti agaramid at least kaya mo. Wala na. So nga thank you ije nga talak yo. Yan. Mayat mo't naaramid. Nasa YouTube na yan siguro? Ina. Nga po iti talent ngayon to niya ako ngayon. Ije tayo nga na-i-apply nga ay kaya mo ray ko na tayo nga iguro sa'yo lang. Makaaramid tayo iti kakasta. Ang hindi alam ng mga tao, tiyan nga mo naging tao, may kato, no, akarami ka ti pelikula, sa bali dyan kang kamera, iti datakal nga kumpanya. Sa bali dyan direktor, sa bali ti tagasurat ti script, sa bali ti mangi-direct ijay, sa bali pa ijay mang make-up ti tao, ti artista, sa bali dyan mang isimpa ijay location, sa bali pa dyan edit. Ti handa nga mo nga mang mangyari, no, iguro ti agaramit ti pelikula, ni direktor ti magkakamera, no, minsan ni direktor pa iti mangbalik di script, ni direktor ti mangisimpa di artista, mang-rehearse di artista, at the same time ni direktor pa iti mang-edit. Post-production, kunahan ti tatanong di da filmmakers niya. Ni direktor ti ada pa iti post-production nga edit. Ang kuha mo no, pati marketing ko ni direktor. Post ti marketing na edit. Kaya about marketing idi, may isuti uso pa lang. Oo. Han nga kasla tata, di kang kunata yung nagila ko ka DVD tata, pati player dapat ila ko. Tapno katawanan signal kas kada kote agi balbalay dagiti kwan. Kaya so katanon iti gadget. Ina ti first nga movie na sunda ada ba sino maruno ije tay produce tayo. Kwan ina dakwa pi man tinag-produce ije. Basta tayo lang tinagaramit, nag-edit, nag-direct. Kata tisin marunong man tan ijayan, iti editing. So parang taga-edit na kayo ng mga Inayaban na ko ni Manong Filimon nga isuti naging editor iti recording studio na. Iti latest nga nagkuhan tayo iti kunata yung movie industry. Anya nga ka din nga nagrugi ije from the movies? 2010? 2010. Until 14, 15, 16 kasi siguro niya. Continuous. Tano kakat ada jay pasaray nga umayaban na. Although rehat tayo nga naka as in full time jay madadata jay umay ka man desin pa na. Umay pa editan na gito. Ito man pa ag video jay. So adalat tanga jay nga pa.
dala ta jay time nga sila on call. On call. Okay. Mm. Almost 10 dandani 10 nga taon nga da kay daytoy nga ni kunanta yung local movie or entertainment industry. Ah, Siyempre daytoy lang ay personal preference nga kunanta English niya. Mm. Kas lang nga personal nga opinion mo. Kadagi jay da amin nga nakasalamuha mga actors and actresses nga mabalin nga sumalang iti national level. Sinutikas lang makita mga kwa. Kaya di na sinutikas lang nakita mga promising nga national ay local nga artista yun. Nga pas lang para kanya mo ikat dalang-dala talagang artista ang dato. Mm. Lalaki kan babae. So, amin nga nakadkadwa nga ikot, represent ko ti bagi ko ang kani joke. Okay. That's right. Ado piman. Ah, Ado dagiti nalalayng actors kasi so nga siguro ibaga ket aminon. sabi nun. Aminon nga Kaya to kayo may guro. kaya tayo. Papanti national level. Wan mabalin aminon ta no dito ikot nakaya tayo first stage tayo rin. Mm. Ket syempre no pas bilang ada ti pagkakataon nga maisabak tayo iti narigiti Origin Manila kunang laangan. Eh, Ada man lang ti kuan na dayta, ada ti improvement nanto. yes. So nga may bagak nga kaya ti Yeah, iguro amin nga naging actor actresses. Ket mabalin nga may recommend ko isuda amin ta Mm. step by step met lang dayta nga iket. Kay so ti usar ko dagiti kwa director. Yeah. Ada ti ka So ti ko ada ti na isulsulak idi nga movie movie nga inaramid ti Cordillera Millennial Entertainment Production ni Jomar Sakpa. Oh, shout out Sir Jomar. Yan. The Tour. Yun. Ngayon Action nabuyak mo movie. lang din. Yan, action movie ng Igorot. Nandun si Apo Kuya Rolly Badando. Hmm. Ayan. Igorot. Okay, ang Samuel L. Jackson ng Igorot. May katanda nga maki-extra jay probinsyano kon batang Quiapo. Sumad lang ti pangibagbagak nga. Kaya nang Igorot. When it comes to in terms of thinking, kaya naman kaya. Okay. Man. And then napantaman EJ ko. Dalang man isingit ko sir. Abot gayam di daman din sir tatay. Di may recommend tayo no if ever oray ko na tayo nga mabalik nga may isalang iti Manila, mga actor actresses. Kat baka ko na yung han tayo nga nayon ni Karot man ta kwa. Jay tungtungan gamin kat jay experience may idi Yan. na nagararamid iti kwa nagararamid iti local movies ta ni Late kapi man nga in agad so pi man Maynila. iti before nga ni Karot man iti renomaran nga pata dahil pi man pa talaga pang international biyayan. Ang makikita ko na yung kapi ni adamat ni Karot man nga pa baka kun na tagi viewers. Kahit ko lang i-explain nga kasi jay latest nga jay pa nagrugrugan mi kas ano nga nagrugrugan iti igurot movie. Well, actually, kanda kayo you started from youth ko na tayo nga talaga nga pinagtrabahuan nyo dagiti da music video nga kwa ti tinay kastamot iman kani sa balimot nga sa balimot nga ruangan kumbaga no balay na ito sa balimot nga ruangan ti sinumrukan ni Karot man. Sa pang international day. Yan, through social media nga pang international. And actually we're looking for time para makaistorya tayo man ako Karot man. Ayun. Karot man pa ilang matatang. Taba ka na sukatan nga iti international nga nickname. Daytay ko. So nabayag ka dito yung movies almost many years kaya. Kayo ti may isang pillars. Iti no ada ko mati igurot Hollywood ko. Kayo dyan. Kasano nga narugrugyan na ito Juvel's Charity Group? Kano anya tawid nga nagrugyan na katano nga tayo? Okay. Istorya jay before tayo nga naragpat or naaramid day nga charity. At day istorya tatay nagrugi tayo tika kasi day. Nga naman tanong nga lumawlaw-lawan iti
lumawlawan iti kwa na iti masaksakupanan iti nagan tayo. Ayan. Ket through dagiti nga experiences, at rinog gyapon met ken nga kayat ko nga anak lang agpatingga nga hanggang editor Okay. sada nga songwriter, sada kita model ko na movie actor. Ket kahit kung manen nga kuha dagiti organisasyon, organizations iti naduma-duma nga nagan iti organisasyon. Ket nag-start ta kadagiti concert for a cause. Isu nga although idi pa laeng makinay-nay-nayon tayo, makiat-attend iti concert for a cause. Ket ti trabaho idi siya ti maysa nga taga-pagkat kadagiti speaker, taga-tagsun nga speaker, kami ti taga-sit up iti dagiti venue. So you started there again? Nag-start kita talaga iti dagita taga-Bagbagkat, taga-Bunbunag. Siyempre, di nga ron, talagang agrugito iti kakas day pa. Jay nga pinmasok ako dagito yung concert for ako ket nag-start tayo jay. Taga-Bagbagkat tayo iti ka. Hanggang na nga habang kasi ti pakisalsaliap ket adalok no kanya pati kaskas dagitoy o organizer iti concert. So nagtatal na ako buy-buya sabay obserba. Ay kastoy gaya kun nandiyo panunot ko. Hanggang na nga mapan iti mapanang iti bulan ket dagitoy met piman daddumang kakailan tayo nga musikero. Gapu ta nabuybuya datayon iti movie ket dati pinagpadas tayo iti nag-record. In-encourage dati man nga i-try mo kadi nga kanta mo iti banda. Kun kunada piman. So nga ijay naininot nga sige man padasok ti maysa nga kanta. Insursuran dak piman. Kastoy lang ti timingam lang di pasukan, dengge-denggem jay ket mga kantaan ket dengge-denggem no niya ti pumasukan na ijay ken no niya ti pag-stopam ta dati adlib nga kunada kun kunada piman. Jay insursuran ko jay hangganan nga naininot naging maysa nga nagrugit iti maysa nga kanta. Hangganan nga next month nga ket nanayon ti maysa manen duwa. Hangganan nga manay-nayonan hangganan nga kasi ti cycle na. And then ijay kumaten nga napanunutan nga makisali iti dagitoy kunata yung mga riders. Riders in motorcycles. Yan, motorcycles, riders. Ngam before gayam day, ijay kumaten nga gapu ijay pinat-adal ko nga dagitoy excellent organizers. Ijay ako nga nag-aramid iti daytoy napanji panunot ko nga ipadas kun sa nga charity. Say. So nga nagbuwak iti nagan nga idi agrugrugiak gamin awan iti malagip ko nga ipanagan iti nga charity. So nga i-try ko lang man dinagan ko pay. So nga in-try ko dinagan ko nga siguro ikwak siguro nga Jubel's charity group. Kasi ti rugrugi na pagrugyak lang man no kas ano. Click ba or ipadas ko man. Anya nga year day? 2021. 21. Kayat kun ngay nga agaramid iti sarili. Starting from jay nakisikat kas lang may isa nga tumulong iti organizer. And then nakita mo ti ins and out na. Kayat mo Kayat kun nga ipadas ko man nga ag-organizement. So nga before nga iso nga pinapanunod ko no kas ano. So nga adamot iti offer iti RPN, iti Radio Philippines Network. May katangko pa ngayon for show jay Jubel's Charity Group ijay. So nga enroging pa ijay RPN. So nga thank you jay managers iti RPN. Kaya jay kakaduang nagay broadcaster DJ Sir Joseph Manzano. Sir Joseph Manzano, Sir Joel Cervantes. Maisingit natin paano mo na kasano nga nakasurot ka ijay ko ti
entertainment in terms of radyo. Naging gis tayo idi Hmm. ni thank you kini kuha tayo so pimantikas lang may isang manggis kinyak di izay ni Sir Sindong kay so dati nangon una izay nga Shout out tayo sa'yo. DJ broadcaster ay kat izay nag-start up man izay iti is a guest Yan. han nga direct nga Sabay nagbuy-buya ka man na. anak ka direct nga naging Ayos na. DJ nga dagos izay di malanak mat iti kwa di malanak iti guesting Oo. izay ko manan nga di umayat Mamalak man nun. Siya nga di tao nga adat no di kayat ko nga di kayat ko nga maragkat kailangan maragkat ko reta. Kasi Then you observe, main then you go. so bak nga kasi gan si kastada. Hangga na matan nga nagitipiman mat lang ko nagiti managers iti RPN slide de encourage man why not to try patas mo Si personal nga nang-encourage kan si ka nga ron, Jay manager ijay nga tayo. Sir Joseph Joseph Manzano. And of course, jay nag-convey ng jay encouragement dakon jay personal interest ko nga kahit ko matlaang Ang padasam ka man. pati radyo Okay. kasi gusto nga kaslangan nagsinabat Mm. ayos kahit piman Ada ba tikas lang nga na i-provide nga before kayo nga ipinagsalang ni Mr. Manzano ag-angkor, tauray siya nga medyo tiri-tiri tidilak basta no amok nga live data. Ay sos ay apo Diyos. Ada ba tikas lang nga training you before na kayo nga insalang? that time piman siyempre kung natin nga day gayam iti kwa kasla advantage no maminsan no ada tayo iti social media Oo, yan tama. kan jay experience kan siyempre nga basta mat lang kami nagala na kita papiman no amuda nga nga kaya Oo, yan tama. at deti may sa piman mat lang nakita dat kinyak Advantage sa'yo kasi matagal ka na sa entertainment industry. deti kasla papiman kinyak gusto mga kasla nga awanan ti kwa awanan iti kasla training di kasla agsaw although adala ta jay kwa ada jay before nga sumala nga talaga ada piman ti kasla nga kwa kasla basit lang piman nga kwa inbagada nga introduction so na lagi jay agresh lagi jay dapat nga ikasta nga depende mo't lang gamit piman ni jay kwa jay management Yan. no stricto or no paano well, basta isuro na lang ni Arami doon. Ayusan. So after that one, so nagsabsabay ka nga di DJ kay Jay RPN, DCBS Baguio. Plug na natin. 13-6-8. Ano mo day? Dungag kayo kapsat niya. Anyway, after that one, ipagsabsabay yung ba? Charity local lang. Wait, the first day kay Jay RPN kat again invite ak pa lang iti kwa dagiti taditi may samot lang nakita nga tapno mat sa bali sa bali nga style iti program tayo tapno nga pare-parehas so nga jay nga nag-start nga tapno kahit kumot lang nga i-feature dagiti local singers tayo. Yes. Tapos na itsambag gamin ijay mat nga ijay nga natay gamin ijay kwan dagiti CD, BCD. Ijay nga naglaylo. Medyo kinmapsun. Lubog na. Dahil sa social media. But nya nga pinanunod ko nga through social media. Yes. No dagiti hantang makabuyan dagiti idols da. Gusto nga ijay kun nga isalang iso tapno pangliw-liwa through the airwaves, free airwaves. Kailan gusto nga different musicians piman ti na-invite tayo ijay aduta pimanan but at least medyo mayat mat piman ti outcome na maliw-liwa dagiti ko kun ijay da nga makita dagiti idols da at least sinubsubaybayan na so thank you dagiti viewers. And then hanak lang man nga nagpatingga ijay
kahit kumanan nga dati sa balimot manan nga kwa Ibang level na naman. kuan pang-label manan jay program tayo. So nga nagpanunot ako na nga iti reno giant ti pinmasukan iti charity. Ah, So nga nagtanggap ako iti kwa, nagtanggap ako iti beneficiaries mm, nga inaramid ko jay maysak. Maysak iti nga nangirugi. Isu nga idi rugi na iti charity, ayaw na nga iti ipanagan ko kunak jay. oo. So nga kargaklatan iti nga sige ikargaklatan jinagan ko man Jubilees Charity Group tapno kasla lang ano dagi jay damo nga ah, ag-inquire kinyak or umasideg nga beneficiary tano mabasa da nga Jubel at least nga amuda nga siya day nga Mm. pangiasidegan da iti concern for ako. Question. And then ang gana nga sige already ti nagan ko palang sarap kunak so isu ti inus sarap ko ang gana matanan nga umadad adopi manan dagiti ag-inquire ket kaasin ti apo nga tinulungan na lang tayo in provide na ti kasapulan tayo tapno maiporsyo tayo dagiti nga concert for ako so nga nagrekrikos tayo ti interbinggit ken may sa hadlang met nga binggit ag-invite damotan iti dito'y lulang Okay. ken ag-invite kung problema napantay pa iti abra Aha. timulong tayo iti abra ken dito'y Kalinga Kalinga. ken kita nakadaydayo tayo dita Because of the charity. one because of the charity and then madlaw kun ngay nga tamay maysak ijay isu nga madlaw kun nga hako kaya nga may maysak isu nga tingkas ta ijay nag-aran ta idi gamin nga iket no dagiti beneficiary nga kot ijay min nga i-live ijay RPN isu nga ayabak lang iti musicians ijay nga acoustic Yeah. jam for acoustic jam for isu nga solo or duet kasi lang nung ganan nga medyo dumakdak ken awan kailangan tayo iti kailangan iti dakkel nalawang nga space hanlang online Okay. face to face Face. live Right. live concert for akos so nga dayan nagplano ako nga nagbuo ako na iti nagbuwak iti banda ket so dagiti kakadwatoy met lang I met one of the lead guitars this morning. dagiti musicians nga di bali ammo yun nakikita yun so Lead guitarist. anak ag-inaganan Yeah. kung sino dagi in-organize to yung musicians baka dati malapsan ko dati agapos Yeah. Sa amuyo no sino kayo? ben so ating kayo man dagi jay nagsupport nga nakikadwa kanyak nakijojoin nga musicians mayat na ipatungpal tayo dagi jay nga mission and vision iti Jomel's Charity Group. Ayan. Before you started that, paano yung process nun? So, kas marigan siya di agsakit para kadigyan nga makamo. Mas marigan siya di agsakit umasidag ako sa Jovel's Charity Group. The process na nga ro di ay dati concert nga i-kayo. Ramidan niyo. And then, jay proceeds the concert, maitod di jay beneficiary. Ganun yung style. Okay, so, dagiti ticket sales ba? Okay. So additionally jay tapno at least mat lang narugyan tanday ta nga istorya tapno kasalamat lang nga mamo dagiti dagiti viewers tayo kun dagiti mang support mat lang iti concert for akos tayo no kas gi-process iti kakasay baka no maminsan Just in case, baka dati agdengdengeg naman kasapulan. kan no maminsan gamin ada jingin ada dagiti taong ti amuda ket nalalaka iti ag-organize Yeah. ag-organize iti concert for akos Yeah. so agitudak lang iti kasla jay based on my experience Yes. but tapno lang medyo may kantayo lang iti Pamalpalagpatan. amo yung kas jay ko ang jihan pay nga makaamo jay kayat na pay nga mangamo no kas kasi so nga kastoy ta no minsan makadungdung iko na dangan na ilalaka organize kasi gamin niya Nailala ka? No, ano pa nga napadas? Dito gamin nga ag-organize mat lang ikat kana na iti oras Exactly. oras mo siyempre first
i-meet mo jay ko, i-meet mo jay Of course. dagkuray ko na mga unan pwede ito'y ko, iti beneficiaries, siyempre Yes. i-meet mo, ipasubmit mo lagi kailangan na mai-submit, Mhm. medical certificate. At siyempre medyo i-background Di basit sa'yo, no. vet mo nga kunana. When i-vet nga, Yun. kita mo ta baka no jay buok na nga tinasakitan nga jay ulo na. Kaya talagang kitang tayo nga kailangan na nga Well, talaga. tapos no kailangan na tama. No maminsan pat adati kas lang nga screening maminsan kas lang nga mas kitang tayo pwede mas pagkailangan. Yeah, Mas na so pwede mas i-priority tayo tama. siyempre narigat met no kwa unan tayo jay medyo akin kaya Bakit kailangan. kaya? So nga deti maisa and then no nalpas dagi jay nga imit tayo dagiti kwa dagiti beneficiary. Iti tayo matanon nga i-prepare dagitoy ka materyales, dagay may print nga ticket, Mhm. and then mapantayo mo't makikonsulta no anya iti venue nga Yeah. held an tayo. For example, dito'y KM5 Municipal Gym, nasapol maki-coordinate tayo iti mayor's office, no niya ti Mahabang process yun, yan. no niya ti itad ang requirements, i-submit mo. Siyempre no maminsan ada na kita mabayadan, Tama. and then malpas lagi dayon no ayoson lagi jay papilis himit mon lagi jay agtukar iti musicians for their preparation ti concert. Siyempre automatic lagi tan nag-practice ka pagkaro kinyami nga awan iti sariling gamit mi so nga hacker kami ti instrument Instruments, sound system. ayun nag-practice kami pagikat siyempre ada ti per hour The jamming area. bayadat and then malpas di ay dagitoy ka mai-distribute dagitoy tickets i-distribute iti dagitoy karo dagitoy masikna. Yeah. So nga kasdai lang mat kit so nga nalaka. Nalakang istorya. Ngem dagiti adamat lang yamin ti kwa di ko na tayo expenses karo dagitoy practice. Ket no maminsan di man ti kas lang siyempre nag-put up ak iti charity salamat nga deti kas lang i-sponsor ko dagiti ipakantay iti ko dagiti musikero. Yeah. Idi at least kayak pa lang idi may mabal nga may provide tayo dagita ken dagiti ticket is-sponsoran tayo dagita idi nga awan iti maikaltas ijay beneficiary. Nanya iti bayad dagiti tickets nga norno maited nga ako ijay beneficiary. Kami din umadadadat adun iti matangtanggap tayo nga beneficiary medyo hanon nga kaya iti bulsa. So nga ti inkas tamin ijay nga iket medyo adan iti mailis expenses ijay ticket sales. Ngem di ay hanlang nga basta-basta nga kasi tingkas tami i-consult tami pa ijay agpatulong. Yes. Ni hanmin i-meeting mi met nga ni hanmin nga kaya nga may provide amin dagiti expenses ket no kayat yo agibawas tayo dagiti expenses nga kastoy karo nga iket pamilyado ken kuamot lang dagiti ayabanto nga tukador. So nga no maminsan adapi man ti maibawas nga kas lang sukat lang jay plated ang mataktak may maki-practice ken nag-perform ta siyempre kailangan damot pi man ta siyempre adati pamilya. So nga day ko mamet ti kas lang maawatan dagiti mga viewers tayo nga hantayon nga kaya gani nga matustusan di ay so nga so tingkas tatayon idi naging din kenen basit daytoy organization tayo. So nga aside from ticket sales, dapat ida duma nga kas lang source of revenue or source of dagiti donations dapat baka dati madagdagan tayo nga if mo nga tawag nito yung philanthropist na ako na nga pag-donate dapat rin sponsors. Thank you tayo palagi mong day sir. Ang peso medyo piman ti mesa piman nga ng support kinya tayo nga iket through overseas. Kakailan nga OFW. Hello. Shout out amin nga OFW nga ng support. Donate. So ti ticket buyers tayo ng maminsan iso da pay piman ti mga sponsor dagiti tickets. Makan dagita foods nga merienda. So nga dakkel ti tulong met lang piman dagiti
kakailan nga yung OFW nga talaga pi man nga sinuportaran ta man. And of course, paslamot tan nga part mo tan dagay kailan tayo dito'y binggit, or hanlang nga binggit dito'y pagilian tayo. Kat isudan pi man dagay jay gumatgatang ti ticket, isudan mo tan ito umay jay venue, Okey. kakasay pi man. So, net, pi man. Nasubukan niyo na ba or napadas yun ba nga kasla nga intake advantage dagiti monetization na dagiti mabalin nga pagkakitaan iti social media nga Jay man. through live, pangay ka mabalin siguro nga again ano ti followers. In-try ko man idi nga sila nagpo-post idi nga, "Please follow my account." Kakasjay ngem idi kuanhan ko nga tultuloy ta naging continuation jay charity. So nga hangkon ngay nga nasangsangit. Tapos although ado Tama yun kasi talagang madugomot lang sa bali nga taong ti mangtrabaho dapat ijay wen. tano sika jay organizer at the same time as asikasuon jay kasano nga isalpak mo yung social media hanggang madugo. Well, may hearing from your stories, dagdag ito istorya ko talaga nga hands-on ka man. So nga hantay nga naiporsyo day nga kwa. Try tayo nga nagaramid ti YouTube channel. Tas kada kwa. Angkon nga naitultuloy gapon ta day hantay nga masama, hantay nga masikaso. Which is especially the case the social media but consistency is the key. Sapol ka na yun nga. Kanayon nga Salpakan na ito. Wen. Well, at the same time, going back, ijay kakaduang ko natin yung OFW, nyo. Nung yung OFW tayo, shout out ganda kayo, tani. Base dito, istorya ni Sir Jovel, ngayon, talagang kita kayo, jay kung kunada nga bagong bayani. Remore kayo nga advice so dito, pagilian tayo nga, apan makitugod, na kunada niya. Para ti pamilya nga ikat ni. Hanlang gayam nga para iti pamilya ti tugod yo. Para pa'y gayam kadagiti da kasapulan nga kakabsat tayo. So, shout out sa luso po ako sa inyo. And then, moving here, ada tinaka-istorya nga kakadua. Tatagamin na. September 27. Manungal daw na lang nga ikat. Dandanin ti Christmas ngayon. At the same time, dandanin ti election. Ngayon ikat, ada ti, halimbawa, sila jay, ayan mi jay Matkayan. Shout out kaya jay the officials ti jay Matkayan. Shout out ko pa man ni Apo Councilor Baludoy. Idol. Yan ang bato ng Mankayan. Bato ka nung itanalinis. To manong former mayor ni Renzo Layong, shout out sa iyo. Hindi maubos-ubos na pasasalamat sa aking masasabi tungkol sa iyo. So nagamit ni Mayo, hindi na tayo ni-avance kaya jay tulong na ipay na jay rigat mi nga dengit thank you so much. Kaniya po Mayor Dario Banario. Father ng ating barkada yung mga MMA fighters na si Honorio The Rock Banario and Harold Banario. So shout out sa inyo. Dati ko nangag ko kami ni istorya jay ili mo ti jay ta kibungan. You have this plan to kas lang tumapos iti politika. Kas lang ako siguro madamagan dito pay hanggang tanga mabuteng. Mabuteng iti tiga po na iba't diya nga ikat adangan jay kadang nga ti politika na bagit nga ayam siya don anya ba't kas lang nga rason mo. No apay nga kasla nga no agpay so di nga nadaman ko anya ba't gapuna. No apay nga no apay nga kayat mo sa padasad na ito nga pakiayaman. Okay. So, nagistorya. Yan. Tanman is istorya ka dun. Testoy. Siyempre, ang dati yun ni Jay, kung nato yung napadas tayo ni Tiko, OFW nga kunada, Ayan. nga napanaki 4D, Unya, kat apay madim Canada pay. Ayan. Kat mabalin nga, di ba, mabalin kayo man States. Ayan.
papahinga ng tahuli ka pa ilam ay sinay di sige di ka man mako-question lang yung film ko. Pahinga Okay, ta. so gapot ta lagi sa istorya to tatay nga ikat more on kamot lang, more on dati ko nato yung leadership. Yes, yes. Nakijojoin tayo na iti nadumado mga organizations kan adamat ti sarili tayo personal tayo nga organizations ket hanak ko mga tumapugmat lang ti dati ko na nga politics yung madengeg-dengeg kumot lang pi man dagiti kakailian idi agaw awit ka di takadang ka agdamdam agak sino pa'y di kwa, sino ti suportaran tayo ngayon dati kwa tani ganda ni mananan Correct. election at ano nga ituloy di kwa dati nga suportaran tayo kon kunak minsan nakisistorya at maminsan gapos siguro di kalidad tayo or experience tayo nga dati iti leadership. Although, hangko man ako nga perfect to up nga leader, dagiti kadwa tayo nga organizers, dagiti organize tayo nga event, charity event, or concert for a cause. Kat advice mo't lang pi man dadto man. Apay mabalimot nga ipadas mo. Kunan pi man ti kailian. Mabalin ka man siguro. Padas mo no sungkon kunan pi man dagiti kakailian mo't lang. So, panpanunot ako mo. Hanlang mo't nga may nga tao or pati pakadengdenggap sila mostly papi manayken sikaat adi kakas day Okay. tapno wada kun aboy mani-represent ilit ako takadang kasi papi man medyo adamot ti suportaran min yung sanggasat nga pa medyo hanis paabot pi man di talagang See, yeah. ket talaga pi mga suportaran nimo sila candidate tayo iti takadang Takadam. men ket kunada nga madung-madung istorya nga try mo padas mo no waday mangitak dagdag tako adi abos na da takadang Takadam. so nga dayan mat nga nagwa di panunod ko nga mabalin mo siguro at datoy mo't lang iti charity so why not nga mabalin mo't nga may-apply tayo iti ti charity nga iket adot ti sakop na dayton hanlang nga may isa hanlang nga for akos dayta naduma-duman iti sakop na dayta Yeah. for example nga iket pantayo mo't naga-outreach iti kita schools Okay. pantayo nagi-distribute dagita basit nga kayanan iti grupo mapan ita school supplies Right. turungan lang iti tulong dagiti OFW nga donors supporters tayo dagiti kakadwa tayo nga riders dagiti shoutout kadagiti Baguio Charity Riders Alliance Ay, doon ka member. iti pati sumat lang iti kakadwa pi man adi nga tinmul tulong but sariling kaut pi man di daduma tapno lang maangay ding for rides for akos pantayo in warwaras iti naduma-duma nga ili at sumat lang kasday iti taray iti panunot tayo tatay so kaya not man nga aksipon tayo ding request iti kakailian Right. tumapog tayo mo iti gastoy politics although adot ti mang discourage kinyapim di daduma handa pa nga mamati ipipilit da nga hanak nga makisali hanak nga makijoin nagarot yung pagpagada nga pag-discourage ka niya nung pumasok ko kita naruto apayan mo mga narugit ti politika hence nag-exert yun tapos nag-exert na mga adat anda ka kititita ka na lang kung anong kaslang istorya tayo lang no apay nga kasi nga kaslang insult tayo ti Canada iti politics we're in no kaslangan no Shakti Damago personally no
Oh, nandito na ako, bakit pa ako babalik? Mm. Kaya paandakon 'to, eh, kaya kailangan magsubliak na, eh. Kani sila ngay nga 'to panunutok ko mga para Lagi jay kanya para sarili yun. Mm. isulti ko, eh, kasla nga number 1 nga question mark, eh. Correct. So nga ituloy ko Oo, kat hindi panunot ko man kaya nga discourage na kami. So nga sinong batak mo tenis udang nga adda ka ditan ket kaya nga gamit ka pa lang para lang iti politics. Kunanda ket kunak ti man nga tapos ti maysa about sweldo oo, mayat ti sweldom ditan ket na ayan. manulag ti sweldom iti council kunada ti man Oo, gusto mat ti man well, ket panunotod ngem kunak ti man kanyadang hanmat kit di nga ti sweldo ti kitkitaok ijay sumruwak iti politics if ever mangabak tayo ket hanmat kit di nga ti sweldo ti kitkitaok ijay no di ket jay serbisyo iti kaylia ket serbisyo. siyempre nasanay tayo iti kastoy nga dagiti charity nasanay tayo ket so ti kaslamay samot lang pang-aksipan tayo iti dayta nga sila challenge mo na sila nga request iti kaylia ket nasanay tayo iti dayta chari-chari di ket may-apply tayo ijay ken siyempre di kunak so nga kunak pi man kadagiti mang discourage kan han nga di sweldo mo kitkitaak dita no di ket jay kasta tayo nga agsurvey ijay kaylian agsurvey tayo Serbisyo. iti kaylian on di serbisyo tawre dagay katrabawak pi man ijay Canada pilit-pilitan dang hanak agsubli kung hanak ko mga agawid ket di bali dayta sweldo tapa i-provide lang ta niya ako ti kasapulan tayo Well, so hangkong naisukat di serbisyon to nga ipay tayo iti kaylian dita kibungon I like that thinking, i-provide ni Apo, di kasumbulan tayo. Yes, ah han nga ited niya ako dayta nga challenge mo kaisagmakan jay ko na tayo word nga han lang nga jay sweldo ti kitkitaan tayo no di ket jay kasta tayo magsurvey kaylian tayo so nga pinilitan ako agawid ak tapa kailangan nga agawid ak di barang mapag-asatan tayo ket jay serbisyo iti kaylian serbisyo. so nga jay da nga iniimbagak nga gusto iti rason maawatan naman ti sige agaron isu ti adda dita pusong isu ti magkita man nga kasla isu ti request dagiti kaylian Right. so nga medyo pinalubos sa dakpi man si kasidot So nga, dagiti kantsaw-kantsaw kang kasta so ti at least naansuran jay sa lutsod ko nga tiga po na gaya mga napantad jay or tiga po na nga na plano mo kastoy. Inbaon na ka, everyday kahilyak. Pas jay. Sinong batam lang jay kasla kang request tiga kahilyak. Well, Ket siyempre di kaya tayo mat lang tumulong iti ko na mga kasla nga nagsabat niya. so nga nalagan mo't lang nga direk na mangi-give up iti trabaho iti andayo ta at least kakailan mo't lang di tulungan tayo pagsurveyan tayo ta win or loss tuloy lang ta iti charity iti serbisyo tayo iti pili ta han tayo met nga politician ket nakararami tayo iti charity sursur tayo iti oray sa gabasit nga tulong ket kinararami tayo ta ti tumulong iti kaylian ket han kang masapul nga politics ngem Tama. ngem day lang mas mayat lang siguro no adda tayo iti saad if ever mapag-asatan tayo tapno mas dakdak pay iti pundo to siguro nga mabalin nga maitulong tayo kuntak nga adda tayo met lang iti gobyerno nalaka tayo to nga makipa-process iti mabalin nga niya ti mabalin dita nga i-process tayo itulong tayo iti kaylian kailangan Talagang primary goal is tumulong serbisyo. service Ayan, nice. I'm hoping na danto siguro ti one time na ag-istoryata. Then we will be sige, nakanak papati ka rin man English danto siguro ti time
agistoryata nga ikat pantungtungan ta or pagistoryaan tanto dagiti da kasla ka planong in case to nga Gansa. ada tayo ijay nga apa dati ijay saan kahit na pak lang nadamag ko lang siyempre silugan eh Wen, sir. ilang Masilaw natin, sir. well, silugan di panag ti filing anya ti filing of candidacy para kadagiti da politicians tayo and then iti ko nga dayto sublian ta jay RPN na nakigtutik ini ay nga naawan ka Ah. di tatay lang nga gisistoryata nga ibagbagam nga ay inmoy kabaod kada Wen, nakigardin kada. ay ada ba ti planong agsubli jay shout out kayo ni RPN manager ni po Director Joel Cervantes. Kumusta po? Okay, so no, wen piman. Kachat-chat ko mat lang ni manager tayo. Ngam ka, ante timing tayo pa lang. Sa tayo manan apa ni rugi jay program tayo jay. Da nga ro kasang-sangpet tayo pa lang. Medyo fresh pa lang jay paano mo tayo nga da tayo gamit dito yun, Pilipinas. Kat medyo So, tatala nga bulan na niya. wan, hindi lang Sunday. Oy, Hindi na Sunday. So ano pa iti kailangan nga isimpa tayo? Siguro sa tayo agsubli JRP no maisimpa-simpaan iti amin. Kahit kumat lang kaya may shout out niya, i-plug tani. Abang nga data to yun. Ada gamin ti pagbisbisihan tayo palang resto tayo nga nano mo nga resto tayo jay silan. ayan. At isang sangput tayo jay kalpasan at no aday kasta na maten nga gooperate. Iyan. O may kayon tumutan na bumisita ijay. So nga day pa lang iti priority tayo before ijay RPN. Sakto nga ko na mga nag-train ka iti cook. So, Ada jay passion tayo ni jay. pag tayo man ramanan to, ti lutoon ni Sir Jovel. Kan siyempre adamat tan ijay passion tayo ni iti music. So nga nayon nga dati acoustic na day. So, yan. Yung sinasabi na, we're back. Yung sinasabi natin kanina na, dapat tayong turamanan. Jay, luto ni Sir Jovel. Jay Jovel's Resto. Along the road ba rin? When along the road, Pili, Shilan. Shilan. Ayan. Sangon lang din natin ko. Sango iti Bright Craft Farm Supply. Then sango iti Phantom Smoke Taste. Smoke test ka na, kaman pa, ayaw di. Perceived date na kopay na. So, jay ko siguro opening i-update min to siguro. Tatangay ko ongoing pa lang iti kompleto iti ko karo lagi jay kitchen utensils. I-kompleto to pa amin. Then isungahan ka maka-decide pa lang no. Kaano iti opening nat depende gamin jay ko at medyo jay paggatangan iti ko ito hindi daddo magamin kung I see. so antay no naka-set up siguro sumangtod dagay orders tayo mausap santo tayo i-update or no. Anyway, from more date iti October 5, hopefully ko to. Iti jay ko nga jay entire life mo nga jay from experiences mo iti insursurat ko. Sanayak lang na yung kaskas jay kami. Para ijay i-edit ko mga clips lang. Anyway, hindi din ang istorya ang kayo na panggap sinay stardom, sinay music, and then movie making. Sino di ka man advice ay, or what are the advice? Manyata gajay advice nga ma-share mo. Kaman sinay kakadwata ko ay sinay da ufing ay laydon da ay manbalin ay musician, or sinay da ipugaw ay laydon da ay manbalin ay artist. Kun sinay da laydon na agway man organize. Si groups da ay tumulong sinay kakailan to. Baka wala di advice ay ma-share mo pa rin. Thank you, sir. On question ita. Based on my experience, the experience ko i-share ko, ito viewers tayo. Huwag nyo kapapati. Siguro, nasubsubaybayan nyo, ano ako
nag-start MJ baba hanggang na medyo hati ko na nga jingin mato tayo nag-improve lang siguro. Naragpat tayo mo tani tinaytoy ko na lang organizer iti charity. Iti advice ko kadagiti sumarsaro no at no hanyo nga tuladon no nya iti madi nga nakita yung nangyari iti biyag ko nga ako nga napuputan ko't medyo nakalipatak iti medyo dimakkel di ulo. Ket day hanyo ko mga tultuladon day talagang from the beginning nag-start ako idi medyo lumawlaw-lawan ti kuan jinagan ko no. Kasi nga medyo nakalipatak isip nga di ko na nga iket, hoy kastoy gayam hanlang kuatin din mandanunan ni Jovel. Oo. Kasi di kuwan in short di dimakkel ti ulok. So dimakkelan ti ulok nga dapat haan ko medyo ngay ang kuwan nasipsiputan through dagiti effect surroundings. Medyo ada ti nakuan basit ti panon ko medyo no di ko na nga naisok ba ada ti naisok ba Oo. nga han nga dapat nga han nga de itultuladen no iti sumarsaro nga ading madi umaddayo dagiti babarkada kakadwang ket kasi dumawat aklata met iti dispensar no gapu di dimakkelan ti ulo ko't aday iti napasakitak. Pasensya, sorry, anya ngay hantayo ngay hangko nga ibaga nga gapu tatawak lang han nga di kasi ngem talaga nga adati hangko nga adati time nga ako nga nasiputan nga dumaktakkel gayam ti ulo. So di aminak nga adati naisukbaak, akseptarak di nga pagkakamali. Ora siak idi tatang nagsubliak manen nga iket ameris ko nga uy han nga dapat ko mga kaseti kaskasta pinaramid ko. Han nga gapu nga naragpat tayo ti kasto nga iket apay di ay pagpudakmat lagi ameris ko. Apay nga naaramid ko ti kasi apay nga napasakpat ti kasi so nag-EJ nga dati agbuyan to or buybuyan nag-EJ medyo nasagasahan na po na iti Tagalog. Oo. Pasensya, dispensar. Basta kasi sinabat tayo ulit kinkinol din tayo nga dati naitsambangan mo sa kape tayo ulit han ko mga gapu jay kamalik nga iket han ko mga dati umadayuan nyo no diket pumansin kayo ulit kakadwa tayo ulit akseptarok mo din nga sila nga nagkamalyak amin nga naisukbak iti during ka-respect charity. So nga sapay ko karkararag ko nag-adalak di nga naisukbaak, nag-adalak mo't ko man siguro dahil nga pag-adalak na gid nga dinmakkelan ti ulo. Ano poste nga nagsubli ti Pilipinas ituloy tayo manan iti charity ket pag-adalak ko man diayen nga han ko mga maulit nga di kunana nga always stay foot on the ground. Pakumbaba ta. Yung ada jay time nga akong nalipatak di medyo nginmato jay ulo. Deti dumadawatak iti dispensar. Iti nang support mo lang kinyate dagiti donor, supporters, viewers tayo. Ket di iti mabalin advice ko iti ading kitan tayo no medyo ag-improve tayo to nung umato tayo basit kay ket papanunutan tayo lat tagayan mo napakumbaba. Kumbaba lat tagayan mo. It's a very, very, very important piece of advice. I admire that one. At the same time, yung advice mo, sila nga ipakita mo lang dyan, in-model mo lang dyan. Mismo nga kapadasan nun. In-model mo lang dyan pag yung at the same time, dyan, advice na at the same time, let's follow the example of Mr. Jovel of humbling himself if you made a mistake. Amin tayo siguro nga tao, nagkamali. Ang dati pagkamalian tayo, di importante, maamiris tayo, pagkamalian tayo, adamot tayo, will tayo.
Padasan tayo nga paliwan, padasan tayo nga paliwan o siya sino tayo o no, padasan tayo nga slangay nga isimpa, diyan nagkamalian tayo. Magamot di ka nandun, ipugaw ay perfecto. So, ano, sila yung, very appreciative ako dyan. Diyan nakikitutak eh. Minsan sir, tama. Sumod di aday di rek na tayo. Yan. Tama yan. Mga rumor di bibig tayo. It's just Pero siya actually, sila kung talaga nga sumutir rumor ada di pusok nga may advice sumarsarong na no. yes, man. Tayo nga liplipatan nagapuan tayo. And then at the same time, di ay, extreme ownership, kung naday dyan leadership, ija eh. Ada ti libro nga nabasa about leadership. Ti title na extreme ownership. Nga di may isa nga effective nga leader ka no, in terms of to become an effective leader. Masapol pa no nga sika nga leader ti number one nga mga step di ka malip. Haan ka nga agpabasol. No di ka anya tinagkuranga as ba siya. So medyo inaramin mo tatay ka medyo yeah. I see na sila ngay nga you look in yourself, i-reflect mo dyan, nararabidan mo, langay dyan makita mga weaknesses. And then, you really, hindi ko na dahil maturod. Hindi ko na dahil maturod eh. Nga, talagang, you admit that you made something, you made an error, made a mistake, and you ask for forgiveness. That's a good step. So, personally, kanya ngay katamok nga, if you will be one of the leaders of Kibukan siguro ngay you will do good. Or if not, tatanga nurugyam tumanon dati, you will do better. So, yun. Aside from that, movie making, dapat iplano. Going back to local entertainment, dapat iplano. Well, Di ko, ada pa yun din akong kontakon nga pa. Kontakon nga kakanwa. Karami tayo man ano. movie. Kan through social media mat ada lagi in repost ko. Kat lagi sila dumamanan nga producers. Pakaro lagi ti kaidaran tayo. Sila nga ma-intriga naman nga uy kasla may garami tayo man ano. Adamot lang lagi advices ti kakadwang ko. Pakaro lagi ti viewers mo lang. Ang kayo nga garamin nga ti baro or try yung man ano. Kasi piman iti ka so ti mang ited mo lang iti nga isang silang pamanan nga ag-arami ng panunot ko kahit kumanan mo't lang ag-arami iti movie siguro hanan nga DVD nga di ket siguro through so ito yung cellphones, YouTube, dito nga ipabuya siguro. Padas na ko Netflix. In siyempre salamat lang nga oras siya nga tagrugi ito edit ka kastangot. Dapat lang nga dyan mabis mo ag-edit, ag-direct, or ag-acting, ag-model, kasi, kahit at least, nadamag mo, sir, baka natayo mo lang sa kakanto, Ayan, hoping. Yes, ang dapay mo nalang kuat ni dagiti gadget. Kapamumot gayam lagi, mabarkadak mo ng movie maker, baka-convine tayo mo lang mo. Ano mo lagi ito yun Simak sarono mo na nalalayngan nga pa. Linmay ako iti vlog. Yeah. Naging actor, actresses dan instant nga Trinay na ti pagpakita. training dan. Kaya dan nga parang iti ko Camera. Ta idi deti witness mi idi. Sumalang ka di manage camera. Yeah. Ada jibain. Di kuwate yung ako nga igurot. Yeah. Ayo kababain. Medyo control lagi si acting. Nung tatangkat, mayatan ta. So, tiga ko lang ang cellphone. Sa lang may camera dito. Ada tinakita ngayon nga idagpad-podcast kami ngayon. Kapag nga bigla ngayon kasi na. Ay, sus, camera. Tuwan. Ada nga iti sa baling instinct productor jay camera. Kababain niya kasi. Well, anyway, naging jay vloggers na ito. Naruwam tayo. May warwaran jay rupa. Kaya dan nga parang jay ko natural ton lagi si acting da. Tingda. Yan pinanti advantage nila ta. So nga if ever nga matuloy nito nga plano, abangan yun po. I-update din ko. Even the program mo dyan RPN, napakatumat siguro. Dandanin to.
Any other shoutouts? Okay, shout out amin niya. Para giti kakailan di sa Kibungan. Mm. May kami tagpa-share. And then, dagiti ko dagiti the whole Benguet, Cordillera. Ken ditoy ko nabati nga katrabaho iti Canada. Ito Oh, shout out kinyayamin din thank you for Di listening. bali dandanin. Sumaruno kayo matlang agawin. Panagis no Jays. Panawan da Jays no. Matulog na JB. Ngayon, nangununa ko lang nga nagawin. Jay plano to yung file. So dati to yun nangununa ko nga nagawin. And then amin yun nga po viewers and listeners na dagi jay nag-support kinya. Nag-support kinyami. Ito yung support ito yung Jubil's Charity Group. Kiniti ito yung RPN. Kat standbyan yung apanak man na nagngalaw ijay Yeah. RPN. So thank you. Pagiti amin. Kailan. Kin additional gaya mo ijay RPN. Nag-start gaya mo ijay idi kasagsagan idin iti dayto na kunata yung pandemic. Yeah. One pandemic. 2020. Right. 2020 ko naman. Oo. Sa J2019 ko, dahil nga sa start day. Pwede. Kasi isumit lang nga iti may isang apay nga talagang in-concentrate ko matin sa RPA nan. Tadji gamin tinawanan iti ko trabaho. Para karo dagiti musicians, bawal gaminan iti exit bar. Safety bar. Like close amin ang dagiti establishment, karo dagiti inuman, dagiti bar. Pakitugtugudan dagiti kakadwa nga musikero. Ti kasalamat lang nga may isang purpose tayo dyan, apay ngayon pursue tayo, concentrate tayo dyan nga program. Imbes nga ijay dakong bar nga nagkanta or agsit nga punada, awan nga ro na ibawal. So nga ijay dan nga umay, Tiro mi Jubil. Jubil, papalang tinaga na ijay, Jubil in the Idols. So the Idols, representing naging Idols tayo nga musicians. But at least, damat iti sagabas iti man nga in sagsaganan iti Jubil in the Idols program nga sagapasit nga na i-share iti kagito na umay perform iti nga paggatang na lang iti ko asukar, kapi, sila isupay nga basit nga na-share tayo tapno at least siyempre maawatan tayo man dagi Ado tinawan natin pagkita sila nga nagsangbutan na lang iti sagapasit. That time kami ni di pandemic kat naitsambamad nga gardinero tayo kan agbibiyahe tayo itinatang idi so nga makarwarwar kami idi talagang agbibiyahe ka tinatang da kayo yung essentials sila exemption na makabiyahe kami nung nag-ala kami lang tikpa talagang legal nga papers nga makarwar kami syempre essential tayo so nga di time mat nga so nga at least pasla isumat ti may isang naramidan tayo mat lang time iti pandemic. Kan nuadamat ti rejik, apat tayo nga ti waras kakadwa tayo nga musikero, hanlang nga nagay kakadwa nga musikero, muli kadagi talagang barangay nga agkasapulan, nagayhan nga makaruang nga apan nag-market, schedule pa idi. Apan nag-market iti kumpong editan. And then, gaputan dati mo lang yung RPNP man, tapos titulong naman day. Nakapan tayo iti abra, nagipan tayo iti ito'y natnatang kada ayuda nga di tayo mo gamin naigidgitan gamin di gidginan kati so tinatamaan ti abra ini so nga true na iti kakadwak nga riders and charity kaya iti di ko nga tulong iti ko overseas kaya OFW kaya donations na uron nun
inurnong mi amin. Santo tayo in panjabrapi man so nga at least dagay matiti kasla nararamidan tayo iti pandemic. Sila additional lang pa nalipatak tay. Right. At least nga makita damot nga hantayo lang nga pan EJRP nga pantayo lang Ngalaw ngal-ngalaw nga di kat ngal-ngalaw tayo with action. with action. Dato diyang ngalungaw normal tayo. Tayo mat din ang apan kita no niya ti pagsayatan iti. Islang da ito yung ikot ko dito accomplishment report. Ako nga di kung nagpili nga ipapanag yung tapno lang ay kaslamaan suran mo lang lagi si questions si ginaduma no. Yan. Manya ba iti arami dun tayo Tama. or kanya iti mission or vision tayo apay nga dato iti charity apay nga dato iti radyo Actually, no, tanong nga pa ng palastig eh. Ano pa yung nangyari tayo? usawan sa atin iti panang encourage mo ti jay sumarsaro no nga organize at no jay mayat nga makita yung i-share mo so tituladan Yeah, tama. ngano jay naramit mo nga di makaladunok daytan yung atong yeah please. Anyway, yung mga gustong mag-follow sa'yo, yung Facebook name natin. Okay. Well, so nag-FIhan nga naka-follow. Balit in sublik di dating anagan ko, Jubel Ventres. Indikat ko jay dating Jubel Charity Group. Nga masusaran mi jay organization, jay Jubel Charity Group. Okay. Ado gamin itin nag-bash mo kanya about ijay nga nagan jay Jubel Charity Group. So nga inikat ko ijay Facebook account ko anto yung papiman, anto yung nga paparang papiman iti kapanunutan. Ti kunan jay daduma ket jinagan ko kano iti idaydayaw ko. Saan islang mapay nga tultuloy ko lata jay Jubel Charity Group. Ti reason ko nga jay kasla ko nadang isu ti idaydayaw ko jinagan ko kasla ngayon nga apay nga tultuloy ko nga natatangaw sarap day nga nagan. Kasla ngayon nga respeto ijay no kas ano nga nag-startup iti charity. Kasla ngayon nga no bigla gamin nga sukat iti Bisabali. Anda nga jay nagregatak idong nagdadamak diadak iti baba. So hindi pa sila nga gugrugiak manan. Sila nga kasi kasla nga medyo respeto jay nagan nga ding although talaga nga nagan ko piman gamin yung di nga rod jay nga maawatan jay dato maadik nga pasensya siguro adanton jay time nga sukatak to siguro tapno agsardong jay bagbagada nga jinagan ko kuno tinidaya ko. Well, mandeti point ko nga apay nga ako pa lang nga masukatan kapwa respeto ko jay kastak nga nag-start nga dahil tamat tinagrugya. Gusto na-establish payment ijay tattao. Kang ro na nakaragiti donors, supporters nga isu ti amuda nga sinusuportaran da. Baka no if in case nga bigla nga sukatak ket ni ay nang baka agsakit tinakon da ijay nang support. Ni daymet nga nagan ti sinusuportaran nag-training nga naawan. Baka kuna da. Baka umatos da kay kiti kanya mas karkaro kiti nga ado iti gumurak. Gusto nga di ay kahit ko lang na-explain nga nga di gaputa nagan ti minsan ko kuti isu ti daydayaw kung amo to yung ti daydayaw to tanya ko lata. Listen. Kaya ako iti amin man lang mararami sa kay ako nga jinagan ko ti ko ang jinagan mo lata iti daydayaw nausar lang na ito yung nakaslang trademark iti input up kong charity. At the same time, nobody can deny that you started it. You started the group. So, if ever na dati ka kasya comments, well, that's your view. And ada mo ti rason na no nga kasya din baga nanganagan. Don't listen to bashers. Well, not hindi. Mas lang nga mangbawas ti kulit at mangbawas ti pizza. Mangbawas ti pizza source of stress. So nga no kahit mga stress ang dibag yung basa ka ti comment ti bashers. Oh no ba, don't read comments. The advice there. Social media sometimes na usable man. Sometimes gusto mo ti mangdada. So
Twitter or Instagram. Baka meron kang Twitter or Instagram. Instagram. YouTube. Meron tayo YouTube. Awan sir, hangtod ngayon tol-tol tawa. Nag-concentrate na talaga ni Jay ko. Hindi Yeah. talagang actual nga charity. Anyway, kadagiti ka. Vloggers tayo dita. Hopefully, no, nanto ti concert for ako ni Sir Jovel. Na ikata na kayo mang video. But, we can end it here. Okay? And thank you so much for Thank you, sir. having this opportunity to have this istoryaan, tungtungan, na salamat ijay kape, iti dapayan, na ingal, ijay kahit mga kape. Thank you, sir. Tapa. At least, kinakadol iti guess mo ngayon. Yeah. Naisingit mo pa lang ti ko. Jovel nga nai-guess na tapos. Thank you, Mati oras. Yeah. Hopefully, Sir, maestro. we can have a part 2. Yeah. Maybe, Abangan na to. Dati part 2. mag-istorya kami. Thank you so much, and ladies and gentlemen, thank you for listening. Thank you for watching. Bye-bye. Find any inspiration in this we have done, and you have done your noble part. El Maestro Speaks Podcast.